Nyob zoo tag nrho cov niam cov txiv cov phooj cov ywg cov saib sawv daws na. Hnub no ces kuv coj nej tuaj saib peb mus hlais nplej ne yom. Twb mus hlais tus niam tij thiab tus tij laug nkawd daim teb na. Thaj teb yog thaj nej pom ntawm no. Thaj teb ces nplej qaug tag, hlais ces tsis tshua muaj tes nws zoo no xwb na. Thaj no ces twb hlais tas lawm os, ces tseem yuav nqis mus hlais thaj puag hauv na. Thaj puag hauv no na, thaj nej pom peb yuav nqis mus hlais na. Nce toj kawg nkaus li, thaj no ces yog thaj nyob kawg nkaus puag saum roob na. Mus nqis no lawm hauv, yuav mus hlais puag hauv na, puag hauv tus dej hauv, thaj puag hauv na. Es nej ho nrog peb los mus saib peb hlais nplej, caum caum peb mus hlais nplej thiab os. Yog leej twg tsis muaj teb ua na, peb ces khwv khwv ua liaj ua teb no xwb na. Tag nrho cov nej pom ntawm no ces yog cov zog twb mus nrog tus niam tij thiab tus tij laug nkawd hlais nplej na. Coob tiag tiag na, hnub no muaj 40 50 leej na. Peb ces tseem nqis qhov no lawm hauv mus hlais puag hauv ntug dej hauv na. Thaj no ces nyob rau saum toj zog ces tuaj hlais thaj no tag ces mam nqis mus hlais thaj puag hauv ntug dej hauv na. Hnub no peb coob tas zog, muaj 40 50 leej diam thiab. Cov dej pom ntawm no ces yeej tib co ua teb xwb na. Yog leej twg hlub no ces pab nias tiv tas peb thiab os, es nej thiaj pom peb txhua hnub nawb. Peb lub neej nyob rau toj siab ces yeej khwv khwv li no. Teb chaws no teb chaws mas moj, nej puas tau hnov, tej zaum nej yeej hnov hnov mas moj dua lawm, tab sis tsis tau pom. Teb chaws mas moj ces zoo no lawm. Mas moj ces cov neeg ua teb no tas li xwb os, tsis muaj dab tsi ua li os, tsis muaj chaw khwv nyiaj li os, ua liaj ua teb no xwb. Pais mas. Hlais nplej os lawm, kho siab tiag tiag lawm. Tuaj pem roob ntsia nram tiaj ces lub siab ces kho dai li ncuv kho siab zim xwb os. Nqis qhov no puag hauv ntug dej hauv, nce toj tiag tiag li os, mus txog puag hauv mam thaij tuaj nej saib lawm. Ib co ces twb mus txog puag hauv lub tsev hauv, mus ceev tiag tiag li cov hauv. Hauv ib co ces tseem txog ntawm ntav toj no xwb nawb. Nyob ntxhab kawg li os qhov no hauv na. Twb nyob pem toj siab los twb tsis tau dib noj thiab, tseem tau tej niag dib zoo no noj thiab. Tus dib zoo no twb yog hmoov kawg. Lub liab ploog ho qab zib ntxiag. Noj dib mos moj, dib mos moj ces zoo no lawm, ntxim qab tshaj lawm. Noj dib mos moj dib nab yiab. Dib mos moj, tiam sis mas zoo no tsis ntxim qab li os. Los txog na, qhov kuv coj nej los saib peb hlais nplej nyob rau hauv tiaj no ces yog qhov no na. Qhov no ces yog qhov nyob hauv ntug dej no. Hlais qhov no, hlais qhov no ces mam li mus rau nram no. Thaj teb ces yog qhov no na, tag nrho no rau tod na. Coob tiag tiag, hnub no muaj 40 50 leej nkaus. Hnub no ces coob tiag tiag li lawm. Nej leej twg ua teb yam peb ces tuaj nrog peb hlais nplej thiab os. No na, peb hlais nplej ces coob tiag tiag li os lawm. Tag nrho qhov no puag tid, ib co tseem ua ntej nram no thiab na, cov nram no ces yog cov ntxhais. Cov teb ces yog cov nej pom no.